Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkan cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 26 tarík, 12 mac, 2024. Onorar muúntu asé aró kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátor mazé ziyán onora fottí uggúa Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora zibá niki aijja ARSA r torfóttu 2 minit 20 sekend vidiyo tuille, ibá de asé fottí uggúa báiyain de asé, bóinain de saiyó buli acá ummid gorómor. Te ar hás gorí saá baade onora dua goríba. Te ar vidiyo ibáre zetará goijjé, ítara de asé kessú vidiyor babote hotá hoiyé, ARSA r armi ókkole, yían de asé onorar muúntu leká tulí dóijjum. Toi yíanor mazé lekédde, hóde Buddhist zalem Mog bagi edde Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, ibár dormiyanor mazé guzori giyé de 2 háftar mazé becá becí mukabela ókkol óiye. Hóde ar de asé óiye de larái ibár ARSA edde Mog bagir dormiyanor mazé óiye de larái ibár kessú de asé screen ókkol ARSA r onorar muúntu share gorá giyé, motolob vidiyo zibá dekór ibá ariya. Te aró lekédde, hóde zalem Buddhist Mog bagi zibá niki asé ibá gelle hóde guzori giyé de 2 háftar mazé becá becí ítarar loiyóre, Mog bagir loiyóre larái ókkol óiye. Hóde larái ínor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye becá becí lamba uwa guli, dana, endilla, ki nam hóde dhoilla bodhoilla larár jinis ókkol Mog bagittú ARSA ye faiyé. Aró lekédde, hóde hátiyar ziín niki hóde faiyí, íin hóde ó hátiyar ziín niki hóde Bormar hókumot loiyóre drama filim banaiyóre de asé, zibá niki añára military loi Mog bagir loi larái goríyóre fólana gáñthi lafélaiyí, Mog bagiye hoi elan gorí zibá drama banaiyé duniyar muúntu, e drama gorí gorí zibá niki military ttú hátiyar ókkol loiyé de, endilla hátiyar ókkol zuún faiyé de hátiyar Mog bagittú. Buzí faijjó né mor báiyain, bicí pointor hotá. Te endilla de asé arókkan, ziyán niki gelle 24 taríkot Arakan Rohingya Salvation Army ye ekkán hóbor tullíl Mondor uttore. Toi zibá niki uggúa Mog bagiye garí bóri 35 zoinna uggúa dhai aiyédde garí só sairó dhakáttu gíriyóre mari ezzon no duizon dági faijjíl hoiyóre ziyán onorar muúntu hóbor tulí dóijjilam. Hóbor yíanoré de asé aziya Mog bagiye tulí anedde. Hóde Mondor uttore de asé. Hóde Islam dormo mane de hóde zibá niki bagi fathi, Mog bagiye lekédde. Hóraf fathi zibá niki ARSA hóde uggúa fathi zibá niki asé. Uggúa fathi asé buli hór Arkanor mazé ar gún hór añí to buzí no farir. Toi zibá niki uggúa fathi hóde Arkanor Mondor uttore zibá niki ARSA buli hoi asé. Hóde íbaye Kirin Cóñ edde Tomburur mazé maijja hóde garí bóri óre aiyédde volunteer bóle. Buijjó né? Mog bagir fous no lekér. Kessú hóde volunteer, ar kessú de asé pablik maiyafuain ókkol bóri óre aiyédde eçe hóde. ARSA r hóde 25 zoinna uggúa dhaiye gíriyóre mariyóre kessúre mari félaiyé, kessúre gáil gorí félaiyé, lamba gorí leikké. Buzí faijjó né? Te ere ekká mazottu sual aiyé de, kessú añárar WhatsApp group or chairman ókkole hoó de fúnnilam de. Hoó de ARSA ttu fura Arkanor mazé fous asé de 10-12 zon. Ín hoó de ikká uikkáttú zai dahá di de hoó de ódor gun gúri gari dahá en hoór. Te ere Mog bagiye golot likké fán lagen, ARSA ttu zodi fous 10-12 zon táile Mog bagiye hoó de ki 25 zon uggwá group ARSA r íba ede asé, gíri ore de asé, maijjé en hoór. Toi ítara to pablik buli hoór, pablik hoó de volunteer buli hoór. Te ebar yíanor mazé añárar honó Ruáingga ede asé juab diyé de dahá no za. Keu uggwá de asé midiya kessé, midiya hoó de íbar mazé juab diyé. Hoó de kuñir ókkol mora háile, mara háile mottor hoó de lekó de. Kuñir hoó de honnúa Mog bagiri. Mara háile, mora háile tuáñra lekó de. Hoó de zetana wenteng. Volunteer eriya. Yátoba hoó de pablik. Baade yían lekó. Hoó de nizor fous buli hoiyóre honó thaimor mazé hoó de tuáñra lekí no faró né ki ódhoin. Héndilla hoi lekkó, juab diyé de. Hoó de aró lekédde, juab dedde Mog bagire channel or mazé. Toi hoó de ehónor thaimor mazé, Mondu Busidongor mazé, héndilla Arkanor mazé, ekkán gari loi hoó de pablik ókkol hoó de za goré né ki? Hoó de ar koumore bóñt dibolla no hoó de né. En hoó de. Toi dua goijjó mor báiyain. Toi zendilla ítarar hotá, endilla ódode ítarar ham ó Arkanor zobinor mazé soler. Ude sirif ítarar hotá ódde, hotá, hóbor, abas iín sole de no. Ítara de asé giyói de dui háfta lagatar de asé zaga ba zaga mukabela ókkol goijjé. Éçe bútottu de asé aziya bidiyo uggwá nile aiccé de eriya. Endilla aró bout bidiyo ókkol asé de óibo. Toi incállah dua goró de ki uno ítara niyara dile añára sai faribólla ariya. Dua goríba. Te arekkán de asé ferecani lagedde, gella hailla óite sai sai accílam. Añárar koum de asé ettefak óiye de yían de asé, yíanor mazé fura de asé, zeto dilla Ruáingga koumor fath asé, beggún kúci óiye, kúci zahér gorér, zaga ba zaga lekér, bidiyo banai hoór, endilla fúnir. Kintu ziín Yurupor mazé Kiristan ókkolottu beton teton háiyore solafira goré de, nizor de duk gorí hái no zane de hodún añárar Ruáinggar activist naiya, 250 dol. Toi ítarar torfóttu honó dhaháttu ekkán koumore mubarekbad, congratulation, yátoba honókkan kúci óiyi, añára bicí giyói, honókkan honó dhaháttu lekíyore yátoba hoiyé de, yían dahá no za. Toi yíanor motolobottu onorá Ruáingga ziín bad baki, 250 organization baade bad baki asó, toi onorá yó nize baze buzí loiba de eri thani thuni. Ítara de asé zibá 250 organization asé, toi íba de asé koum ettefak óiye de yíanor mazé zodi kúci uddá zahér gorí no faredde óile, koumore mubarekbad di no faredde óile, toi tuáñrare tuáñra buzí lo. Ruáingga koumor ettefak, ettehad hoó de yían ítara yó no saá de yían buzí lo na. Ruáingga koumor mazé fitna de fosad lagai de de yían ítara saá. Ar de asé dhoilla bodhoilla drama ókkol goré de yían onorá endilla mikká buzíba de eri. Yían honti hoidde hoite gile gella haillar mosola ziyán niki 25 tarik 12 mac 2024 or din Bangladecór zobinor mazé Bangladecór hókumotor matehate zibá niki añára Ruáinggare ettefak ettehad goráiye, ibár mazé ítara honó dhaháttu kúci zahér goijjé de yían lok fa no za, entezarot accílam. Baade endilla ari hálot. Te etolla incáallah onorá yían loi na ummait de tension no goijjó. Alhamdulillah, Allaye diyé yáttu aró beca beci kabel kabel fuain ókkol asé. Bangladecór zominot endilla oinno zagat Ruáingga koumor ham goríbolla duniyair matehate. En tension no goijjó, ferecani no goijjó. Buijjó né? Toi ar de asé Bangladecór zominor mazé yó 25 tarikor ettefak íbar mazé kessú gunda canda ókkole zibá niki ARSA zimmadarore maribólla górot uaite gil buli hoór, muicca hárinna. Toi ítar moot ó fúraiyé de yían onorá zani loiba de eri kiyólla, yían hondi hoidde hoite gile Bangladecót de asé beca beci hókumotor manúic ókkole, endilla midiya ókkole tuar talac gorér. Endilla ze honó gundaye zodi ehónor thaimor mazé kalar dhak gole manúic maitto giyé de óite gile, onorá fouron de asé joldittú joldi riport Bangladecór hókumotor hañse zanaité hoiyé. Kiyólla yián de asé Bangladecór hókumote gorí anedde tálla bóli. Eçé mazé samba bandoroddú zodi kutta kuñre gágguar dóite gile yián onorá kemor mazé honókkan goródde óile onora zoldittú zoldi Bangladecór mein mein hókumotor hañsé zanaiba. Sinta no goríba, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Rohingya Salvation Army lla hár thaimot dua goríba. Ítara hár thaimor mazé mukabelar mazé asé.